Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau lub sij hawm no los yog hnub no rov qab tau los ntsib peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus dua ib zaug ntxiv thiab. Nyob rau hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv kuj npaj tau ib txoj me dab neeg muaj lub npe hu hais tias Plis thiab Tshis no. Txoj me dab neeg Plis thiab Tshis no yog ib txoj me dab neeg uas zoo thiab lom zem tshaj plaws li. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum kuv muab tham los yog muab piav los mus lawm, yuav raug rau peb ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws lub siab thiab. Yog li no peb sib coj qab mus tau lwm txoj me dab neeg uas muaj lub npe hu hais tias Plis thiab Tshis no. Yog li no nyob rau puag thaum ub ntawd, tej tsiaj txhu los yog tej tsiaj nyob rau hav zoov nruab nrag tej tseem txawj hais lus los yog txawj tham lus ib yam li peb tib neeg nyob niaj hnub niam no. Yog li no nyob rau puag thaum ub ntawd tej tsiaj sawv daws tseem nyob ua npoj los yog nyob sib xyaw ntxaws, tsis tau sib cais zoo ib yam li tam sim no. Yog li no nyob rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug plis thiab ib tug tshis, nkawd txawm sib raug zoo, thiab nkawd txawm tau los sib tuav tes cog kev ua phooj ywg nyob ua ke. Nkawd yuav nrhiav noj nrhiav haus nyob ua ke, nkawd yuav sib hlub sib pab no ces txij li hnub ntawd los tus plis thiab tus tshis no nkawd txawm tau cog lus ua phooj ywg los mus ua ke lawm. Ces yog li no nyob muaj ib hnub tus plis thiab tus tshis no, nkawd ob leeg txawm sib yaum tuaj mus ua si los yog tuaj mus noj zaub nyob rau puag pem roob no. Ces hnub ntawd nkawd ob leeg txawm tau taug kev tuaj mus noj zaub nyob rau puag saum ib lub roob siab siab kawg nkaus li. Ces lub sij hawm uas nkawd tau mus txog rau puag saum roob, nkawd mus noj noj zaub ib pliag, ces tus plis txawm hais rau tus tshis hais tias, Npawg tshis, wb tuaj noj zaub sib siab nyob rau puag saum roob no es kho kho siab kawg nkaus li. Ua li koj ua tshis koj puas kam hais ib txoj me kwv txhiaj rau wb mloog ne yom? Ces tus plis txawm hais li ntawd rau tus tshis, ces tus tshis thiaj li teb hais tias, Ua li los tau kawg mas npawg plis, koj mloog kuv hais kwv txhiaj na. Ces tus tshis txawm hais kwv txhiaj hais tias, Kuv txiv tshis ces mloog Hmoob cab ces Hmoob khi, ces kuv mam li los zaum noj mloog zaub qab. Ces tus tshis txawm hais li ntawd tag, ces tus tshis thiaj li hais rau tus plis hais tias, Npawg plis, kuv twb hais ib txoj kwv txhiaj tag lawm ces cia koj ho hais ib txoj rau wb mloog os yom. Ces plis txawm hais tias, Ua li. Ces plis txawm hais tias, Nij yam kuv txiv plis ces nim hmoov hlob roob toj sab ces mam li mus nrhiav noj tom qab qab xwb lauj. Ces plis txawm hais li ntawd tag nrho ces plis hais tias, Tshis, kuv hais tag lawm. Ces tshis thiaj nug plis hais tias, Vim li cas plis thiaj li hais kwv txhiaj li ntawd? Ces plis thiaj li teb rau tshis hais tias, Tos plis hais li ntawd no los vim hais tias plis yog hom tsiaj noj nqaij tsis noj zaub zoo ib yam li tshis no. Ces tshis thiaj li hais tias, Yog li plis thiab tshis ces nyias muaj nyias hauv kev xav, nyias muaj nyias hauv kev taug, ces tej zaum yuav nyob tsis tau ua ke lawm. Tshis thiaj li teb li ntawd rau plis. Ces plis thiaj li teb rau tshis hais tias, Yog lawm, vim kuv yog hom tsiaj noj nqaij, koj yog hom tsiaj noj zaub, ces tej zaum wb yuav nyob tsis tau ua ke lawm. Ces cia txij hnub no mus, ces nyias mus nrhiav nyias noj nyias, wb txhob tuaj nrhiav noj ua ke zoo li no lawm. Wb tuaj li no ces koj noj zaub ces tsau koj plab, ces wb tuaj no tsis muaj nqaij rau kuv noj ces tsis tsau kuv plab. Ho wb ho mus noj nqaij no ces ho tsau kuv plab ho tsis tsau koj plab no ces cia wb nyias mus nyias lauj. Ces txij ntua hnub ntawd los ces plis thiab tshis nkawd txawm cia li sib faib kev mus nrhiav noj nrhiav haus, tsis mus ua ke lawm. Ces tshis txawm mus noj zaub nyob rau pem roob, noj noj zaub tsau, Yav yuav tsaus ntuj ces tshim los pw nram chaw, yam kaj siab lug, tsis nco nyuaj siab dab tsi li. Ho plis ces khiav mus rau tom hav zoov lawm. Ces txij ntua hnub ntawd los ces plis thiab tshim nkawd txawm cia li sib faib kev mus nrhiav noj nrhiav haus, tsis mus ua ke lawm. Ces tshim txawm mus noj zaub nyob rau pem roob, noj noj zaub tsau, yav yuav tsaus ntuj ces tshim los pw nram chaw, yam kaj siab lug, tsis nco nyuaj siab dab tsi li. Ho plis ces khiav mus rau tom hav zoov lawm. Ces yam mus nyob rau puag tom hav zoov yeej tsis los ib zaug li lawm. Ces txij ntua hnub ntawd los plis thiab tshim thiaj li sib ncaim los txog niaj hnub niam no. Txoj npe dab neeg plis thiab tshim no kuv muab tham coj los tso tseg txij no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias txoj npe dab neeg plis thiab tshim no yuav raug rau peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog sawv daws lub siab thiab. Ho yog hais tias qhov twg kuv ho tham tsis yog no los thov sawv daws zam lub txim pub thiab. Yog li no sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua daim video tshiab tom ntej los yog txoj dab neeg tshiab nyob rau tom ntej.